kuti koma ndegeyo mene fete naionera mene imaterera itadusa pakasanga skulu paja inazafika pena pake pamanda pamene inazaima kwa kanthawi mwina 10 minutes. Amalawi muli bwanji konse kumene muli. Iyayi nkhani yake ndi yokhudzana ndi maumboni amene boma likufunafuna likusakasaka ndithu kuti wina aliyense amene ali ndi umboni okhudzana ndi ndege imene inagwa pa 10 mchaka cha 2024 pamene panamwalira ndithu anthu okwana 9 kuphatikizapo a vice president a dziko lino Dr. Klaus Chilima. Ndi kodi bomali pamene akunena kuti akufuna maumboni umboni umene akufuna kwenikweni ndi utiwo. Tsono uyuyu amusaka kale ampeza foti pali video apa imene anachambula ndi a Zodiac and video imeneyo ikupanga circulate social media and isuriso yamba chapompano inayamba pakanthawi ndithu kupanga circulate. Mchifukwa chani boma ikukanika kukamusaka mkulu ameneyi kuti akaperekere umboni wakewo ku koti kapena ku parliament kumene akufuna kuti wina aliyense amene ndi umboni okwanira akaperekere. Ndi chifukwa chani boma alonso sikumuyitana Namiwa. Nchifukwa chani boma lomwelo sikumuyitana Wabakiri Mulusi TV, pakuti Wabakiri Mulusi TV ndi amene wakhala kulankhula kwambiri ma social media nkumanena kuti ayi ndegeyo wagwetsa ndi magayizi achani IMCB. Ndikukumbukiranso ine Anjawala amalankhulisi ndithu misonkhano yawo during campaign manena kuti ayi mwatephera president wathu wa chipani chathu cha UTM Patricia Kariati wawetanso kwambiri anthu ngati amene izikuvuta patuka watenga tili ndi Boni Kalindo zikuvuta patuka apeza anthu amene wawa kuti akaperekere umboni. Ndikumpeza Namiwa nkukhala naye pansi kuti mchikulire tatipasani umboni umene muli nawo. Inuyo takhala kumvani mukulankhula ndithu ma press briefing mukulankhula ndithu ma audio zokhudzana ndi ndege zikuvuta pati and sikutalinso ya mu January Anamiwa omwe wanatulusa anali ndi press briefing ndipo pa press briefing yawo anakambanso nena kuti Chakwera akuyenera kutengedwa chifukwa Chakwera analandira call yochokera kwa president wa dziko lina amene ali neighbor wa dziko lathu lino ndipo khoyo atamuyimbira anamuwuza kuti ayi tapangani cheki malo akuti kwagwa ndege. So akaperekere umboni kuti iye zimene akulankhulasi umboni wake ndi kuti Achakwera analandira call. Akakapereka umboni umene ndiyo kuti pakazikhala zomveka sopano kuwatenga Achakwera kuti nawonso akalankhule mbali yawo kufikirana kuti chilungamo chadziwikapo. Chifukwa sizoona nkumatibweresani maumboni chonsecho anthu amene amakhala kulankhula mbuyo monsemu tikuwadziwa. Samia Sulemani mmene alankhulira amene wawa during campaign kumachita ndithu mpakana kwa azimayi kuwatuma kumayimba nyimbo kuti ayi ndege yagwa kuchikangawa chanchani. Nyimbo anayimba nyimbo imene azimayi amene anayimba nyimbo imene chayi obvious inuyo amene muli mbomano mukuwadziwa fandi azimayi amene munkaenda nawo during campaign ndi azimayi amene munkaenda nawo kupanga intimidate MCB. So now mukutiuza kuti ayi tikufuna awina aliyense amene ali ndi umboni abwere kunoko. Sangonena bwanji kuti munkangopangira campaign komano chilungamo chake palibe amene ali ndi umboni okwanira then anthu aone zina akambepo zina bwanji because anthu akumvesanibe. So na timve zimene anayankhula mkuluyu kenakonso mumve mmene anayankhulira Namiwa okhudzani nkhani imeneyi yoti Chakwera analandira call kuchokera mdziko lina. Mumve zonse mmene analankhulira. Chitika zambiri zimene zimachitika anthu ena amanena kuti ili kulupuha kaya kuti koma ndegeyo mene fete naionera mene imaterera itadusa pakasanga skulu paja inazafika pena pake pamanda pamene inazaima kwa kanthawi mwina 10 minutes. Itaima 10 minutes pa malo amenewo panazapezeka kuti kuima kumene naima inali mwamba ili mmalere koma ya sisatu miyendo. Kenaka itatembenuka pang'ono kufika kuseli kumene kunali uno ndi msonkhano wathu la nkhani ili pano si yachilendo. Nkhani yake ndionena kuti muziko muno munachitika ngozi kuti sidachitikepo koma kachitidwe ka zinthu pa ngozi imeneyo sikanayende bwino. Ndiyo tabwera pano
kuuza mtundu wa Malawi kuti ife asidedi bungu lanu la sidedi lalembera kalata msogolo wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti Malawi akufuna kafukufuku wina. Amalawi ena kunena kuti ayi anthu angoyamba kumangidwa. Ndi anthu ana kuti kodi oyamba kumangidwa wakhale ndani pali mafunso apa. Ndinene kuti zaziwika Amalawi muziwe kunena kuti ngakhale tinauzidwa zangoziwicha pakati pa usiku pa 10 pacha Achakwera anauzidwa analandira telefoni kuchokera kwa msogoleri wa dziko lina loyanikana nalo kwauza kuti pamalo akuti pagwa ndege. Zonse zimene Achakwera amakamba kuti ayi ndi kudikira maripoti zinali zaboza. Analata uzidwa nthawi yomweyo kuti panthungwa pagwa ndege mupite mukaone. Ndifake mtati muone zonse zochitika zimakhala zozikola ndefunso nkumanena kuti ndifa chani Achakwera anadikira 12 hours kuti azikauza mtundu wa Malawi. Ndifa chani Achakwera manena kuti msilikali mkulu wa asilikali apo Valentino Phiri azapasa ma updates every 4 hours. Tinene kuti munthu amene pamachitika chani. Anthu ena akunena kuti nthawi imene ngozita chitika nkutheka ati kuti anthu ajanali moyo. Nkutheka nditu. Koma ndifa chani munthu okhala wachiwiri wawo wa Achakwera, munthu amene anathandiza kuti aulawe president wachitika ngozi, iwo ankhani akuidziwa, president nzawo wayimbira Ford adakhala chete. Zimene anayankhula apo Valentino Phiri zondi kumaluja nkophimba aliyesa anaona kuti nzaboza. Ndifaka anthu ena kunena kuti ayi tisachedwe ndi ripoti lina tingoyamba kwa amanga. Koma popeza kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi president amene amakonda malamulo nchake tabwera pano kunena kuti ife taapempha kunena kuti bwana mupange commission of inquiry ina Amalawi akudikira. Ndipo tisindike pano kuti Amalawi ambiri anavotera Mutharika kuti azaziwe chilungamo pa nkhani ya ndegeja. Ngozi imeneja Amalawi akulira abe. Sikuti ndakubanja okhaya. Amalawi akufuna kwabwino akulira abe. Ndipo itakhasidwa ripoti longofuna kwa namiza Malawi lija munaona yenu panali chidwi kukakamiza kuti tivomere. Zimene zipangisa kuti Amalawi mafunso akhale nawo. Ndipo yambira palipo phone ya Achakwera pa 10 izatuuza kuti adayankhula ndi ndani. President amene anayimbirayo muzamuziwa. Chachiwiri pilot amene amaulusa ndegeja nthawi imene ngozi imachitika nkuti ali pa phone. Atangodula phone imeneyo ngozi jankumachitika amayankhula ndi mkulu wina kuzombako kwame alipo. So mwachidule ndenene pano kuti Amalawi akudikira ndi chidwi koma Amalawi mauthenga ali nawo akuziwa chonse chimene chachitika. Ndiyeno ndifuna kunena kuti Amalawi adikira kwa kanthawi chifukwa kuti akudziwa kuti awanapanga chakuti mwina tikhoza kwayika pa mayesero kuti takangowatengani awo mwatenge awo amange mukaamanga atchula amene amapanga nawo zimenezi. Chinthu china chiona kuti report lija lidanena kuti ndegeja simayeneka ku iwuluka. Ndi ndani amene anene kuti ndege imene iwuluke itenge munthu wofunikira anthu wofunikira ngati amene acha. So mukayanganaso report lija la ku German la kaswiri acha akanakhala kunali dziko lenileni la chilungamo. Report limene jakanabwera kulipanga dissect kupanga timati forensic audit kumafunsa kuti kodi akaswiri za ndege amene mmaphunzira za ndege amene mmaulusa ndege tatuuzeni chingapangisa kuti ndege mlengalenga izungulire 360 degrees ndi chani. Kodi apa ndege idasiya nsewu chingachite ndi chani. Zimene zimene kuti azithandauzire koma zonse sizinachitike. Chifukwa chona kuti makosa nawo amaganiza kuti nthawi ina sizapezeke kuti azachoka mboma. Sindifuna kuyankhula chimene anthu ayankhula kwambiri za black box. Sindifuna kuyankhula ziona kuti nkhalango eja ndi osakwitima koma choona chonera kuti kuyambira pa Achakwera po Valentino Phiri Moses Kunkuyu Richard Chimwendo Banda kumasika musimu andani awa Suleiman ananamiza Malawi. Chomvesa chisoni manyazi tuna kuti tanena kale kuti Achakwera anatauzidwa kuti ndege ija yagwera pakuti pamene pajanso panali tawa mpaka na leo sizuzuzwa kuti chinachitika ndi chani kuti amakra akaike to free line kumanena kuti tifuna mutuuze kumene kuli ndege. China munaona kunena kuti mmene makwana 6 koloko adalengeza kuti tasiya kusaka ndege ija. Zoona vice president wasowa ndege yake yasowa. President wa umunthu wanzeru zake 6 koloko mupanda manyazi akalengeza kuti tasiya kuisaka ndege. Anthu kumakhulupirira kuti nali ngozi. Pomaliza akaswiri ena kunena kuti kafufuko amene ayambire pa imfa ya Arafu Kasambala.
Alafu Kasambala anakhalapo nduna, adakhalapo attorney general, anali lawyer oziwika bwino. Imfa yawo idaperekanso mafunso kwambiri, ndipo idasatana kwambiri ndi imfa ya Saulos Chilima. Anthu ambiri akunena kuti zimenezi nzogwirizana. Ndiye posaonjeza Gagamdiwa nkhani imene tabwera nayo ndiyo okhweka kwambiri kunena kuti talembera kalata mtsogoleri wa dziko lino amene who believes in democracy, is a statesman, his is a people-centered government, transparent and accountable. Therefore we submit kuti tikudikira kumeneko. Sitikufuna kuti tifike so siku nona kuti tiyambe kupanga zionesero. Sitikufuna kuti tifike size yopanga zionesero. Chifukwa kuti tikuzowa kuti we are dealing with a statesman. Ndi chinthu chachiwiri chonena kuti misonzi ya Malawi zilonda sizidapolebe, Amalawi afuna kuzidwe chilungamo. Club Junta, building better Africa.